nangchepadukdun nai, ingthir-et aman ateng abangphu akehai kongchun abang Biren Sing Tisso sitame nelitum athengno along do, lasi arni hai sitame, rat athengno kachepachini aphan si neli apor pu chini do. Lason thakthaksi Richard Richard. Lasi lason thakthaksi ilitum along pran amunsin Karbi Honghari adhorom kachinghon aman apeng kedo havar amei along rat det aklim angphar po phurun pai phurun phulo phuchi aphan kapangri kapangdon pon kapachethang asai keklem man kangtui nai aluhi ilitum along do havar amei ameiphu Moheswar Tisso. Alangli sitame rat athengno kachepachini aphansi chuni do. Alangli ke havar amei, Dordoni havar amei ameiphu do. Lason thakthaksi ilitum along nangchetongdunthu puthot kongchun abang Dordoni havar amei pen do, pran amunsin Karbi Honghari adhorom kachinghon abangphu, kongchun abang kibom abangphu ilitum along do akehai Jem Bey, alangliphan sitame rat athengno kachepachini aphansi neli chuni do. Alangli helo Jem Bey. Lason thakthaksi nelitum along kuru avete porom kirim ta rimthek abang ave, kuru le avete dhorom nangman un-e, kuru le avete jutang nangman un-e, kuru le avete khei arje angthek chechini un-e. Apotsi ilitum along kuru aman kangtui nai, kethe nai ilitum along akuru do, akehai Bidya Sing Ingti, alangli tame rat athengno kachepachini aphansi neli chuni do. Karbi Self Help Group ingthir-et pen alangphan karcho aphansi chuni do. Lapen lason thakthaksi lapuson akurusar nelitum along kaike ta nangdodun thip, ha bihek pen pini an pirthe sining kiring rap ri akehai man pen kedo kurusar Longki Dera sitame nelitum athengno nangchetongdun do, lasi alangliphan sitame rat athengno kachepachini aphansi chuni do. Alangli helo Longki Dera. Inghun ave herai ar-e along ta chechak charsi rap ter atum lo. Lason thakthaksi ilitum along do porom puthi lut tebo birti birton kibu keleng pima kedo-an ta kethan kemum abidi sar kurusar marlo ilitum along do Longki Rongpi. Longki Rongpi akehai, alangli sitame chepachini aphansi chuni do. Nang apor ta chini long sai nangklemdunlo. Alangli lo. Lason thakthaksi neli along dothulang, si amen ekethan ekepekeng pon, kaike sita lapusonsi ringsang nangji pu bidi sori kethan pon, kachinghon nai man pen do, kurusar Bidya Sing Senar, alongso amei along chetongdun, lasi alangliphan sitame chepachini aphansi chuni do. Lapen neli along nangchetongdun, labangso along dak an nangkepale, nangchepadukdun, hem konglong katevar, alangli sitame ha kecheng pen ta nangcherapdun, alangli men abang ke hem konglong along nangkedun abang ke Chandro Rongphar, alangli hong si dokok lo bon, sita alangli men ta nelitum nangthan-iklo, si pini kepachini nelitum pen kevang abang ke lahelo. Dolang ilitum along alohi sarpo kachopha pon lake ilitum akuru pulo, alangli men ke Welson Tisso, si alangliphan ta dak kuhu pen karjuli aphan chunirilo, pen nimarli atum damthu me pine. Ilitum ladak alohi sarpo kachopha pon ke abang Welson Tisso, la kurupo, alangliphan apo hepak pen karjuli aphansi pachinilo. Ketong ketong nang le paprap chot na. Ketong jam liang ko ave pusi than. Sar sar tum la sinang ketong nang le paprap ba. To lasi non ilitum akurupo aphan serpo pen manpeng pen. Maiphu pen neliphan labangso avarsai mane apor nangpipon neli ning thira pen hirjume alangliphan pajirlo, lapen neli choro pilo, lasi alanglitum ahin pen aputhot dak rong asar asar bangso pachini aphansi neli alangliphan ko neli apor pipon. kechopha pon alhi ke non ilitum chepachini pon-etlo. Lasi non abang ke alanglitum aphan ta ako kepachini dun thulo. Aphrangsi dak Bhoi Hanse arong agaonbura Samsing Hanse alangliphan chepachini aphansi chiningri dunlo. Alangli henlo agaonbura lo. Lapen te Rongchedai mate Rongber Rongthak pen nangkachetongdun atum ato, Sikari Ronghang arong pen nangchetongdun agaonbura alangli Probhat Ronghang alangliphan chepachini aphansi chiningri. Alangli henlo Probhat Ronghang. Laso atum dothulang, Etso Bey arong pen ta nangchetongdun. Etso Bey arong agaonbura alangliphan ta chepachini aphansi chiningrilo. Alangli henlo Etso Bey arong agaonbura. Lapu-an lo, non dak kechopha pon mate, Rongchedai mate, Rongber Rongthak pen nangchetongdun agaonbura ke. Lapen te neli pachini pon thupo. Dak arong agaonbura he pachini-etlo, lapen non abang ke dak arong nelitum arong Bhoi Hanse arong. Nelitum kecho akhar mate akurusar. Nelitum aphan sodet un-edet sitame ok pran arpajok pon abang si nanglang abang. Nelitum akurusar kachinghon Ramsing Hanse alangliphan ta chepachini aphansi chiningrilo. Alangli henlo kurusar. Adunthu nelitum arong Sondhakhat kurusar lo, ajo punoi jirlo punoi, mane so padet padet pute kechohang dam nang, mate kecho akhar dam nang, alangli Deuri Dilip Hanse aphan ta chepachini aphansi chiningrilo. Alangli henlo Deuri lo. Lapen te dak arong, nelitum arong, Bhoi Hanse arong, Ronghang asar, alangli Dhonsing Tisso alangliphan ta chepachini aphansi chiningrilo. Alangli henlo Ronghang asar lo. Adunthu dak Bhoi Hanse arong thotlo, Mekar asar Purno Hanse alangliphan ta chepachini aphansi chiningrilo. Kardom dei ho. Adunthu dak Mahamai Bhoi Hanse arong mate Honghari athurong kachinghon along nelitum klem rapet dam rapet, Rongker Rong-op ahut tangka maha pen chenglo, chenglo, sangthrok sang-e kerung abang mate pherangke alangliphan ta chepachini aphansi chiningrilo, Longki Teron. Pherangke lo alangli ke, nelitum aphan ta pherangke tanglo. Lasi, laso adunthu non abang ke nelitum arong riso jang ahin pen Klengsarpo Harbamon Ronghang alangliphan ta chepachini aphansi chiningrilo. Klengsarpo lo. Lapen te adunthu Klengsarpo ke, Klengsarpi. Klengsarpi. Beauty Tissopi. Vangbomlo, alangli henlo, Klengsarpi lo, Rarong Riso yang. Adunthu, kejutsi, dak arong abasapi lo, Purnima Terangpi. Alangliphan ta chepachini aphansi chiningrilo. Apor me husi chepachini un thek chodi pojo. Lasi, laso adunthu dothulang, Rasinja Asong, mate lun lam ilitum Karbi arong along kenangkok, laso Rasinja Akrong neli pachinipo, Basa Tokbipi, alangliphan ta chepachinidun aphansi chiningrilo. Sur pen neli henlo, anchot lo. Adunthu dolang. Angkung thu angko dolang. Abasa pi amarlo, Purnima Terangpi, alangli ta Rasinja Asong along keklemdun abangpi do. Laso aphi angko dothulang, Basapi Phangchopi, Rasinja Asong along cherapdun chetodun abang. Ante, alhi kepachini angdeng, mate nelitum arong pen ta nangchepachinidunlo, lapu-an helo kechepachini angdeng. Oh, diya itha, inut dolang ho, ning oi nangne pachinipon tini re, Rasinja Akrong along kecherapdun kechepaduk nai abang that si tini sudah. Tini dan mate tini ne dan he bang bang yo. Rohila Terangpi, thurno neli helo puan helo. Alangli helo Rohila Terangpi. Lapu-an si alhi kechepachini angdeng mate asai abangke kepajutlo. Non abangke mei kepha alamthe. Kopi amei si pini ilitum dak kedo ma. Laso alamthe kepathan aphan. Dak arong mate Bhoi Hanse arong. Oh, to, chok lagi. Oh, oh, to. To, ante non alhi chepachini angdeng pardet pen non abangke Bong Arnam pu pulo, Bong Arnam. Pu-i aphansi. Ahokpet chethan nang, thek pame pu abangke non amat ke avedet ason nangji. Lasi kachiningri dam abangke nanglitum central pen kevang, mate Karbi Kurusar Amei pen nanglitum thot Kurusar aphansi chiningri thulo. Kurupo aphansi. Puthot meiphu aphansi neli ning thira pen chorolo je neliphan Bongchi Arnam kipu along, Arnam pen kachingki along labangso avarsai neli ketho apot. Lasi neli po kurun atum aphan, kuru kulat atum aphan, porom puthi kirim kabirti akurusar aphan mate Terbong Chin chepathengno cheman atum an neli along ne arjap un rapet lapen po kurun pie kurun don mekar sala akrimang pari soija. Dak pini kachetong an ilitum kadokave sitame Bongchi Arnam pulo na lapen kadokave amei pu kong pu mas tame ilitum kongvet pu arjap pu pen ilitum Bongchi Arnam pulo na. Dei, kadokave ta chak lo na. Ron je na ilitum anso silo. Kachinghon ilitum akhei aphan, ilitum akhei aphan pini son thom an mangpon na. Sining pirthe adang chiklo bisit musu kele murit ponor kedo adim an Karbi adhorom nangrik nangkesang ajakong nangpitha lake isi lo. Pran amunsin Karbi akhei ta nangtheknon, nangrenon, nangplangnon, nangphinon, nangcharnon, rengdoknon, rengninon. Pirthe akhi kethenei ke e-ok helo, chininon. Apotsi Arnam along punai abangke pran amunsin nangpangdangnon. Kethom kechok abangke ilitum vur pen kesai, krem pen kesai, kikhi along, kekhan along, puru dorde, phandar dorde, mang langno, mun langno, ri sek-et, keng sek-et, ri dutlong, keng dutlong, abu akrem kelang, abu a-ot, atur pirthe along, itum along, ikinghu sua suti an, ikecham avarsai, ipitha, lapen ichamtha, pusi ilitum pini thethom akesung pon, pethedung pen do na, lapen phli kechok abangke, lake salajong bangphutin arasong ta ingthir-et pen karjong harchi, mo saru salhang, mo chiki, mo chingho, phulok phuche-ang ta ok pran. Itum Arnam a-ok ason, phu pok sose ason, dhorom aphu kesose ason si itum thai phu sose det nangji. Lasi mena karjong aphan, Arnam ne karjong aphan nelangnon, labangso nang anuttin ta chipunon. Pho kechok abang, netum akurpho akhei kangthim ajutang abron, netum aphi anap si kedo bo. Netum aphi anap kachiridam, kuru kulak along kachiridam ke, nangjakong nangpidunnon. Lale ilitum pini kurpho amen, kurpho aron pen ilitum, kurpho akemang pen, sonpho akemang pen ilitum